Kalau batuk lebih dari 1 minggu tapi nggak sembuh-sembuh, jangan panik dulu, kita cek dulu penyebabnya apa ya. Batuk berkepanjangan sering muncul karena radang tenggorokan, karena asam lambung naik ya, karena dahak ini menumpuk. Tubuh itu butuh bantuan untuk mengencerkan lendir, meredakan radang, dan menenangkan saluran nafas. Ini ada ramuan sederhana yang direkomendasikan praktisi herbal, yaitu Dr. Zaidul Akbar. Metodenya adalah dengan merebus jahe, serai, dan daun mint ya. Setelah hangat, tambahkan 1 sendok madu. Jahe ini menghangatkan dada, serai ini membantu membuka pernafasan, dan daun mint merilekkan tenggorokan. Madu ini mempercepat pemulihan karena sifat antibakteri dan antiinflamasi. Tapi pastikan madunya benar-benar asli dan murni ya. Saya pakai madu liar, madu hasil bulang dari hutan liar ya, dikemas dikirim ke pelanggan dalam kondisi apa adanya, tanpa campuran apapun. Coba ramuan herbal ini 1-2 kali dalam sehari. Tubuh bekerja lebih baik, dibantu secara alami.